Tenemos nueva reseña en ciernes. ¿Te apetece darte una vuelta por los mensajes y las imágenes del bosque sagrado? Pues te invito a que pinches en el enlace que hay aquí abajo y te llevará directo a ese mundo de fantasía que esconde este bosque sagrado. Te espero en Padma Padme Tarot.